Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam di bahagian utara Semenanjung Malaysia, berdekatan dengan Butterworth ataupun Prime. Saya tinggal di sebelah sana, seberang Prime. Dan buat masa ini saya tinggal di Kluang Johor. Jadi selamat menyertai program di YouTube saya dan juga kelas untuk sesi ini. So, seperti kita sedia maklum, saya sedang memuat naik video-video saya, buku ini, buku saya yang kedua, buku yang agak istimewa sebab dui bahasa, penerangan, bahagian penerangan itu dalam dui bahasa, bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Dan kita boleh lihat di sini kandungan buku ini 40 bab, 40 bab, dan kesemuanya 133 muka surat ataupun halaman. Dan sesi ini kita ke bab yang ke-17. Artinya kita ada 23 bab lagi habis. Buku ini sudah habis dimuat naik. Dan muka surat 46 sekarang, kesemuanya 133 muka surat. Kita sudah sampai ke muka surat ke-46. Maksudnya kita tinggal 90 lebih muka surat lagi. Jadi bab ini dipanggil Forms of the Verb, video yang kedua. Ini juga banyak. Dan untuk menghabiskan bab ini mungkin kita perlu 3 ataupun 4 video baru boleh habis. Tetapi saya pun tidak, bagaimana saya bercakap dengan kalian, saya pun tidak mengejar masa untuk cepat-cepat habis buku ini. Sebab bagi saya, lebih baik kita belajar langkah demi langkah. Sebab tidak ada jalan yang pendek untuk berjaya bagi saya. Jadi kalau saya sedang belajar suatu bahasa atau sesuatu mata pelajaran yang baru untuk saya, yang masih asing dan saya perlu menguasainya, saya akan menggunakan masa yang agak panjang. Saya tidak akan mengejar belajar banyak-banyak dalam satu sesi tetapi lupa semua keesokan hari saya sendiri. Jadi saya akan mengajar perlahan-lahan, dan harapan saya, kalau saya mengajar, saya berharap kalian boleh meresap mungkin 80%, dan keesokan harinya masih tinggal 80%. Daripada saya mengajar banyak, kemudian kita sama-sama berasa macam terlalu banyak disumpat di sini, kita tidak boleh ingat. Saya pun tidak ingat, begitulah ya. Bab ini dipanggil Forms of the Verb. Verb ialah kata kerja, action. Dan verbs itu mempunyai banyak bentuk seperti ini. Ya, boleh tambah ing, tambah ed, dan boleh tambah shall, boleh tambah have, boleh tambah am is are, begitu. So, ia akan bertukar bentuknya. Sebab itu dia dipanggil forms of the verb, bentuk-bentuk kata kerja. So, ini adalah exercise yang kedua, okay? Dan kita boleh lihat di sini 16 soalan dan 5, di sini ada 5 bahagian. Jadi artinya di sini ada 80 perkataan. Oke, 80 perkataan. Baik, beri saya 1 minit untuk menulis sebab saya tengok tidak lurus ya. Jadi sebenarnya saya harus tulis di sini ya.
Dan di sini. Akhir sekali ini. Dan saya pun lupa untuk membuat garisan. Oke, garisan hijau. Yang garisan hijau ini kita panggilnya base form, ataupun dalam bahasa Melayu kata dasar. Kalau dalam bahasa Melayu sebelum kita menambah imbuhan, seperti naik, bukan menaiki, bukan menaikkan, tetapi naik sahaja. English pun begitu juga. Sebelum kita tambah S di belakang, sebelum kita tambah ed di belakang, sebelum kita tambah ing di belakang, itu dipanggil base form, kata dasar. Oke? So yang saya garis itu dipanggil base forms, kata dasar. Sebelum kita tambah S, ed atau ing di belakang. Jadi kita boleh tengok di sini. Everyday. Everyday sebenarnya dia jatuh ke kategori simple present tense. Perkara yang berlaku setiap hari. Now I am. Waktu kita memberi masa, menyebut masa, sekarang. Maksudnya perkara itu sedang kita melakukan semasa kita bercakap. Dan itu dipanggil present continuous tense, di mana kita tambah am atau is atau a di hadapan kata kerja. Jadi semuanya ditambah ing. Yang sini dipanggil simple past tense, masa lalu. Jadi barisan ini masa disebut, tetapi masa tidak disebut, hanya cakap already. Maksudnya sudah buat, tapi bila dibuat tidak tahu ataupun tidak disebut. So ini dipanggil present perfect tense. Present perfect tense di hadapan kata kerja ada have atau has. Ingat, masa tidak disebut. Hanya kita boleh lihat kesannya. Hanya kita boleh tengok keputusan. Kita sudah boleh lihat perkara itu sudah dibuat dan kita boleh melihat kesan. Tetapi kita tidak sebut atau kita tidak tahu bilakah perkara itu dibuat. Ini disebut masa tomorrow, esok. Jadi masa akan datang. Simple future tense. Masa disebut. Oke, jadi kita tengoklah yang pertama. Every day I call. Call itu memanggil atau membuat panggilan telefon, ya. So every day I call, masa disebut. Setiap hari saya memanggil. Now I am calling. Saya sedang memanggil. Waktu saya bercakap, saya sedang melakukan perkara itu. Yesterday, masa disebut kemarin. I called. Jangan baca called. Saya pernah dengar called begitu, tidak. Called, dia tidak ada bunyi tambahan, dia terus called begitu. Already I have called. Yang ini saya sudah memanggil, tetapi saya tidak sebut bila, ataupun saya tidak tahu bila ianya berlaku. Sebab itu saya menggunakan have untuk I, you, we dan they. Kalau he, she atau it kita gunakan has. Okay, H-A-S. Tomorrow I shall call, atau tomorrow I will call. I dan we sangat istimewa. Kita boleh gunakan shall, kita boleh gunakan will. Maksudnya akan. Tetapi yang lain kita ingat, dalam bahasa Inggris ada 7 ganti nama. I, you, we, they. Kemudian he, she, it. Untuk I, you, we, they, biasanya mereka satu keluarga. He, she, it lagi satu keluarga. Tapi untuk ini, I dan we sahaja boleh gunakan shall. Yang lain, you,
they, he, she, it hanya boleh gunakan will, tidak menggunakan shall. Okay? Find, mencari. So every day I find, masa disebut. Now I am finding, saya sedang mencari, masa disebut. Yesterday I found, tukar sudah ejaan, masa disebut. Already I have found, saya sudah mencari atau saya sudah mendapat pun boleh. Okay? Tomorrow I shall find, tomorrow I will find. Tengok garisan hijau, yang ada garisan hijau. Jadi sewaktu kita menggunakan shall atau will, kata kerja yang mengikutinya mesti kita gunakan kata asal ataupun kata dasar. So back to the base form. Okay? Number 3. Every day I talk, bercakap. Setiap hari saya bercakap. Now I am talking, sedang bercakap. Already I have, yesterday I talked. Jadi ketiga-tiga ini ada sebut masa. Already I have talked, tidak disebut masa. Tomorrow I shall talk, balik ke kata asal. Atau tomorrow I will talk. Every day I dig, mengorek. Now I am digging, tambah satu G. Yesterday I dug. Already I have dug. Tomorrow I shall dig. Kalau shall atau tomorrow I will dig. Okay? Every day I make. Setiap hari saya membuat, masa disebut. And now I am making. Kalau ada i, biasanya kita gugurkan i dan kita tambah ing. Yesterday I made. Yang K itu tukar ke D. A, B, C, D. Yang K itu kita tukar ke D. Mana sudah? M, A, D, E. Sepatutnya begini. Sebab hanya satu huruf yang tukar. So already I have made. Tomorrow I shall make. Tomorrow I will make. Masa akan datang. Okay? I dan we kita gunakan shall, kita boleh gunakan will. Yang lain kita gunakan will, tidak menggunakan shall. Selepas perkataan shall dan will, ingat kita menggunakan kata dasar. Sama barisan ini. Okay? Every day I enter, masuk. Now I am entering. Yesterday I entered, ada D di belakang, masa lalu. Already I have entered, sudah masuk. Tapi tidak tahu bila. Tidak disebut juga bila. Tomorrow I shall enter, balik ke kata dasar. Every day I ask, bertanya. Setiap hari saya bertanya. I, you, we, they, kata dasar. Kalau he, she, it, tambah S, tambah S, tambah S, tambah S. Okay? Enter. Now I am entering. Masa lalu. Yesterday I entered. Tambah ini. Jangan baca entered. Tidak. Entered. Already I have entered. Sudah masuk. Tapi tidak disebut masa. Atau tidak tahu bila ianya berlaku. Tomorrow I shall enter. Balik ke kata dasar. Every day I ask. Setiap hari saya bertanya. Now I am asking. Sekarang masa saya bercakap, saya sedang bertanya. Yesterday masa disebut I ask. Jangan sebut asked, tidak. Ask sama juga. Already I have asked, tidak disebut masa. Tomorrow I shall ask atau tomorrow I will ask. Masa akan datang. Esok saya akan bertanya. Every day I hold, memegang. Setiap hari saya memegang. Now I am holding. Masa saya bercakap, saya sedang memegang. Masa disebut kemarin. Yesterday I held. Yang O itu tukar ke I. Already I have held. Saya sudah memegang. Dan tomorrow I shall hold. Balik ke kata dasar. Atau tomorrow I will hold. Every day I chase, mengejar. Now I am chasing. I tanggalkan dan tulis ing. Masa disebut, masa disebut.
Yesterday I chased. Every day I chase, mengejar. Now I am chasing, sedang mengejar. Yesterday I chased. Semua masa disebut. Tetapi ini already I have chased. Saya sudah mengejar. Masa tidak disebut. Present perfect tense. Tomorrow I shall chase. Esok saya akan mengejar. Yang chase itu balik ke kata dasar. Every day I read, membaca. Now I am reading, saya sedang membaca. Yesterday masa disebut I read. Sebutannya read. Read, reading, read. Oke, jangan baca read lagi ya, sebab sudah masa lalu. Already I have read, sudah membaca tetapi tidak disebut masa. Tomorrow I shall read. Kata dasar sebutannya read. Masa lalu ataupun present perfect tense kita sebut read. Okay? Every day I grow, menanam. Now I am growing, sedang menanam semasa kita bercakap. Yesterday I grew, yang O itu tukar ke I. Already I have grown, saya sudah menanam, tetapi tidak disebut masa. Tomorrow I shall grow, balik ke kata dasar. Esok saya akan menanam. Every day I use, menggunakan. Setiap hari saya menggunakan. Now I am using, tanggalkan I dan tambah ing. Sekarang saya sedang menggunakan. Semasa saya bercakap, saya sedang melakukan perkara itu. Yesterday I used, masa lalu. Jangan sebut used, salah. Already I have used, masa tidak disebut. Tomorrow I shall use atau tomorrow I will use. Balik ke kata dasar. Back to the base form. Every day I buy, membeli setiap hari. Saya sedang membeli. Now I am buying. Yesterday I bought. Ejaan sudah tukar. Kemarin disebut masa, disebut masa, disebut masa, tidak disebut masa. Already I have bought. Saya sudah membeli. Tapi saya tidak sebut bila. Hanya kamu boleh melihat benda itu di tangan saya. Saya tidak sebut bila atau saya tidak tahu bila. Okay? Tomorrow I shall buy. Balik ke kata dasar. Every day I wear, memakai. Now I am wearing. Saya sedang memakai. Waktu saya bercakap. Yesterday I wore, masa lalu, ejaannya tukar. Already I have worn, saya sudah memakai. Tapi tidak disebut bila. Tomorrow I shall wear atau tomorrow I will wear. Esok saya akan memakai. Every day I study, belajar. Now I am studying. Masa disebut sekarang saya sedang membaca. Yesterday I studied. Yang Y itu tanggalkan dan diganti dengan IED. Already I have studied. Tidak disebut masa. Hanya saya cakap, saya sudah melakukan perkara itu. Tomorrow I shall study. Tomorrow I will study. Esok saya akan belajar. Every day I meet, berjumpa. Now I am meeting, tambah ing, sedang berjumpa atau sedang berjumpa, bertemu. Yesterday I met, 2 I menjadi 1 I, masa lalu, simple past tense. Already I have met, saya sudah berjumpa dengan dia, tetapi saya tidak sebut masa atau saya tidak tahu bila. Tomorrow I shall meet, esok saya akan berjumpa. Atau tomorrow I will meet. Balik ke kata dasar. Okay, so saya sudah habis 80 perkataan. Jadi mungkin kamu ada soalan. Bagaimana ya? Bagaimana saya tahu? Bagaimana saya tukar? Study menjadi studied, wear menjadi wore. Saya hanya boleh memberitahu kalian bahwa ini semua disenaraikan dalam grammar.
artinya tidak ada cara untuk mengetahui atau bagaimana saya tukar. Perkataan ini semua berasaskan senarai yang telah ditetapkan dalam nahu, dalam tata bahasa. Jadi jikalau kamu pergi atau kalian pergi ke Google dan kalian menaik forms of the verb, senarai yang panjang akan keluar dan dia akan beritahu kita, bahawa kalau call mesti tambah ed. Kalau wear pakai mesti tukar ejaan ke WORE. Jadi ini mesti ingat. Dia telah ditetapkan. Kita tidak ada cara untuk mengajar kalian bahawa kalau perkataan ini begini kamu tukar begini. Kita tidak ada cara. Sebab kadang-kadang ejaan tukar sama sekali. Contohnya use, contohnya buy, membeli. Tukar ke bought. Tukar sama sekali. Wear menjadi wore. Tukar sama sekali. Jadi jikalau kamu ada soalan sebegini, biar saya memberitahu kalian. Ini ditetapkan dalam nahu, dalam tata bahasa. Dan tidak ada cara untuk mengetahui kecuali kamu ingat. Kalau wear menjadi wore, kalau buy menjadi bought. Dan kalau kalian ingin tahu perkataan apa-apa yang waktunya bertukar menjadi bagaimana, kita boleh rujuk ke Google juga. Baiklah, setakat ini sahaja. Jikalau kamu ingin membeli buku level 1, saya sudah memuat naik dalam YouTube, ataupun level 2, silalah WhatsApp kepada saya 01978782999. Jadi jangan lupa untuk memberi saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video yang seterusnya. Selamat tinggal. Goodbye.